Runi biɛl jɔt bla nɔŋ yɛ thok lɛr kä man wä dial TV kä Kairɔ kɛ cäŋ kä 28. Ruɔ̱n 2025 kɛ pay in wäl kɛɛliɛn. Ɛn mi nan dɔ̱ŋ bɛ kɛ ɣär bä ben kɛ lär nan dɔ̱ŋ canɛ nɛn ni kɛ pek run waŋ nan ca dhɔr rɛy dhɔaar kä Ulaŋ County kä Upper Nile State. Jɛn ca yɛ bok kɛ kumɛ, kɛ kumɛ cɛ bok thi̱n ni kɛ pek kɛ wä run kä jɛn cɛ bok nan bok kɛ jɛ cɛ rep. Ciɛ ta̱a̱ ɛ nan la ta̱a̱ la bok kɛ jɛ kɛ kɔr ni̱n tëë kɔn dee ci wä. Kä ta̱a̱ nan bok kɛ jɛ ba kam yɛ ni gɔaa kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ la rɔɔdɛ kä kɛ ɛn gua̱a̱th mi ko canɛ riey canɛ jɛ nɛn cɛ tekɛ ni̱n ti cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhieec känɛ bok kä cɛ ben bok ɛ walɛ. Ɛŋu la dɔ̱ŋ la cap ɔ kiɛ ɛŋu la pɛl ɔ min kualɛ läthni tuar gatdä danɛ mɛ ni David Manyaŋ kɛ lualɛ ɣöö nɛnɛ. Buɔ̱m nuäärä cɛ to̱l ciɛ kɛ business. Kä bi ram ɛ ben kuäärä bɛ wee ɣän i̱ ɣän ram ɛ gɔaa. Mi nanɛ canɛ nɛn ci gat inan la gat Upper Nile, gat nuäärä kä Upper Nile State ni governor Jacob Duɔl Rut kɛ la yɛn a cɔl Dɔl Alut, cɔalɛ Duɔl Rut, Dɔl Rut. Canɛ nɛn ca wä kä Ulaŋ Diw Ga̱a̱y kä nɛ ca na bok kä cuɛ wä kä ca na näk rɛy buɔ̱dä mi juɔr kɛ ni jɛ kɛn ca kä wä näk kä ca wä wɛɛkɛ kä ci riey ca lɔ bok. Min bok kɛ riey jɛ mɛn kɛn tekɛ kä plan kä ɣöö nɛnɛ go̱rkɛ jɛ ɣöö bikɛ wä kɛ cio̱kiɛn bikɛ wä rɛy dhuaar kä dɔmɔ ba dɔmɔ ba wä waŋä kɛn kä ba gaat kɛ kɛn ɣɔk kɛ ba kɛ wä nyɔk mi nakä nakä kä ba gaat ba kɔn naŋä kɛn kɛ nɛy tin kɔn la cɔal i̱ ŋɔk lual a yak kuanykiɛn ca rɔ mat kɛ abu cokdiɛn nanɛ te rɛy wei. Ala go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ wä kä dɔmɔ payam. A jɛn ku yɛ riey lɛ nɛn na la ɣöö nɛnɛ bok kɛ bo̱k mi di̱t ni wä run mi ciɛ bok nan dɔ̱ŋ la bok jɛn ɣöö cɛ bok cɛ jɛ rep kɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi na kulɛ dual kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ bok kɛ jɛ bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi coth kɛ nɛy tin kɔn tin la abu cok kiɛ gaat kɔn la ŋɔk lual yak tin kɔn te kä Baliet County. A nɛmɛ a jɛn plan nan dɔ̱ŋ ca lat ɛ kɛn ɛ täämɛ min cia riey cia jɛ nyɔk kɛ min in kɛ mi bokɛ. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ a plan mi ca rial kä kɛn a ɣöö nɛnɛ ma ba naath ba kä makä kɛ rɛy dhuaar kä dɔmä payam. Riet ɛmɛ cɛ bä raar kä cä yɛ jäŋ mi nan jiök yɛ wä bä yɛ nɔŋ news kun wän. A ɣän ta̱a̱ go̱o̱rä dɛ kä wä bä luɔt ɛ ba ŋa̱c ɛ ɣöö riey mi luɔc kɛ jɛ bok ɛ lɛŋu kä ci wali mi nan la wali dhuaar cɛ loc cɛ wä kä Ulaŋ Diw Ga̱a̱y County. Riet ɛmɛ bia jɛ ŋa̱c yɛn Nuääri diaal bi mi nan dɔ̱ŋ bä kulɛ nyɔk kɛ lär bä wä kä ni tin kɔn la ji̱ Nyirol County tin te kä Cuil payam. Ɛn ɣöö nɛnɛ riɛk ɛmɔ dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ wä ba lat dɔ̱ kä wä bi na bikɛ jiɛn bikɛ wä wi̱ni mi. Cuarɛ jɛ lɛ go̱o̱r kɛ cuarɛ ciɛ muɔɔrikun cuarɛ kɛ lɛ pal ɣöö nɛnɛ kɛn bikɛ wä nyieny kɛ nɛy ɛ tɔ̱ kɛ nɛy tɔ wäkɛ kɛ pa̱nykiɛn baaŋ cɛl kɛ wä li̱t ni kɛn di bap ni ti naŋ kɛ kɛn wäkɛ kɛ pa̱nykiɛn lakin kua na lɛ go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ba na kɔn jɔl kɛ mi bok kɛ na kɛ nhial bikɛ kulɛ wä rɛy dhɔaar kä dɔmɛ payam kiɛ kä Ulaŋ County. A dee la lär yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te kui̱ yiëër kɛɛl kɛ kɛ te kam yiër piny ni ji̱ Cuëëlä. A wäkɛ ya kuaciɛn kui̱ yiëër ɛmɔ kɛɛliw. A wanɛ kä barmac ɛn ɣöö nɛnɛ cuarɛ ciɛ man nan kiɛ ciɛ muɔɔrikun in kɔn in te yɛn kɛɛl kɛ kɛ cuarɛ kɛ päl ɣöö nɛnɛ kɛn ba kä wä näk ɛ nɛy tin kɔn la cɔal ɛ ja̱ŋ mɔ lual ɛ yak. Kɛ ɣöö kɛn mi wä kɛ wä thuɔ̱pä kä Ulaŋ Diw Ga̱a̱y kiɛ kä dɔmɛ rɛy cɛm kueth ɣöö ya na thok kɛ juɔc kä dɔɔrä kɛn kɛ kumɛ diɛn na yar mat. Bia jɛ lɛn ŋa̱c bä ɣöö ba jɛ jieth yiër ɛ kɛn kɛ ɣöö bikɛ wä gua̱a̱th ɛnan ɛ te yɛn thi̱n kɛ ɣöö ji̱n mi päli dämuɔɔl ya ruun la wa̱i̱ bi nyɔk kɛ mi jiäk kɛ ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ni dɔ̱ŋ. Ki̱n ŋa̱c ɛ ɣöö ca rialikä kɛ nɛy tɔ̱ kɛ cap köör yɛn nan dɔ̱ŋ tɛ̈r kɛn ɛ ko̱r. A nɛmɛ jɛ nan go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä bi kam yɛ yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ nɛy tin kɔn tin la ŋɔk lual yak tin kɔn te kä Baliet County. Ca rɔ̱diɛn rialikä ɛn täämɛ kɛɛl kɛ dec nan la decdɛ ka dup kä go̱o̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ cop rɛy dhɔaar kä Ulaŋ so kɛ pɛth kɛ kɔr ni naŋ rɛw ri walɛ kɛ run ɛ wä wä nhiam. A bia te jɛn ɛ yɛ ŋuɛn kɔn la ŋuɛn Ulaŋ ɛ jɛn nɛn yɛ riey ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ bo̱k kɛ bo̱k mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Kä cɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ni̱n ɛ ɣöö go̱rkɛ ni ɣöö nɛnɛ bi wi̱c na kulɛ te gɔw gɔw ɛ mäni ca rɔɔdiɛn cuɔt cikɛ cop rɛy dhɔaar. Ta̱yɛ jɛn ɛ yɛn ŋuɛn ni kä guɛy jɛ thilɛ riey mi la kääp dhɔr. Cuarɛ dual kɛ jɛ nhial. Thilɛ mi bɛ lel yɛ mi nan bi dee duɔl lat kɛ nɛy ti kɔn jäl kɛ cio̱kiɛn kɛ kɛ nɛy ti kɔn ti nɔŋ dee riɛk mi di̱i̱t ni jɛn.